Walla tuáñra folosi koumolla muhábbot zuro, dilor mazé rahámot zuro, Allaré dhooro. Ar Rosule hoóidde, Allaré dhooro onorá. Mog bagiye masalan, dóro Arkan Armi ebbere, añárar ARSA, ebbe Mongdur mazé nái, Bormar mazé nái. Masalan hoóidde, ebbe ARSA de, RSO edde de asé ki no, Arkan Armi miliyóre de asé ebbe, Allaye no gorók, ebbe hótom goijjé dóro. RSO re aibó de, Mog bagiye, tuáñra tuáñr báiye mari ferot bóle hoiyóre de asé híine, Mog bagiye de asé híinore hótom goríbo. Ek sáte híinore hótom gorí felaibó. Mog bagiye RSO re hótom goríbo. Tuáñra ki insán en hoiyóre? Héçe, Mog bagiye ki hoódde? Añára ek party baade ar honó party tái no faribá, Arkanor mazé en hoódde kiyóne? Ekzon uddá táito no dibó. Militeri tará zodi decíyan loi fare, Mog bagiye, honó Ruáingar hók nái eçé. Yián buzibá de. Honó Ruáingare right no dibó. Tarár tolla, tarár gór boni tái faille, héinla rakíbo de. Mair há hái, fiça há hái, maiyafuaindóre rep gorí gorí. Maiyafuain taráttu zibá basíyore mone hoó híba loi zaiyóre neká goríbo. Tokolif fai fai. Zeéndilla de asé Falastiniye, Israile Falastinore goijjé, éilla gorí tái faribá de. Onorá ekkán hotá hoór mui. Zindigir mazé tará añáráre ful right no dibó. Mog bagiye. Hétolla hoómodde mor báiyain, RSO r fuaindóre hoómodde. Meérbani gorí tuáñra Eddá ottu militeri loi, ar eddá ottu Mog bagi loi onorá no millo. Milibá de hásá, añára fura koum, añára right no faiyum, añára hók no faiyum. Añára nattafaki gorí óre, añára de asé ki no hoó, báiyainde báiyainde nattafa gorí, nattafaki gorí soli, báiyaré bái mari. Allaye añáráre cóhidor doroza dibo né? Há, cóhidor doroza uwáye faibo. Zibáye fura koumolla sáicca dile góille, koumolla nizor maa bóinaindóre Moge de, militariye rep gorédde híntu, mari féledde híntu, zibáye basaibálla nizor janoré diyóre, híba óilde sáicca mujahéd. Toi añára dekídde báiyain, in ARSA dekídde. ARSAye ki hoódde hoibá no tuáñráre? Ó RSO r báiyain, tuáñrálla de dil bicí hañder. Ó RSO r báiyain, tuáñrálla de dil bicí hañder. Tuáñra kiyólla de asé militarir fúañti, edde Arkan Armir fúañti, ye Mog bagir fúañti sáat dór. Tuáñra de otometik hótom ói zaibá goi. Tuáñra de kessú no buzór, tuáñra de jahil banai felaiyé. Tuáñra de asé ki no hoó buzí aiyó. Allaré dhooro. Dairek. Ó báiyain, tuáñrálla diloré engorí óriya kúliyóre boi táikke de ARSA r fuainde. Uf, añárar báiyainde kiyólla añáráre maitto aiyér en hoódde. Añárar báiyainde kiyólla añáráre maitto aiyér. Añárar báiyainde de añáráre tomá mara háibo. Añára kiyólla añárar báiyaindóre mari félaiyum, héen goi afsús gorédde wallai. Hétolla hoómodde, ó RSO r fuain ókkol, tuáñra meérbani gorí óre de asé, tuáñráre beggúla fára diyaijjé, tuáñra meérbani gorí, tuáñra ARSA re maribálla hoi no goilló. Tuáñra tof ói zaibá goi. Tuáñra kamiyab no óiba. RSO re lid goródde Kolim Miya, e mastor Aiyub. Saic. Saic. Tui dukkót foribi, tor fuain hótom ói zaibó goi. Tui decór mazé tor fura hándan thiañ, tui óite tor fura hándan thiañ góli no faribi, saic. Tui har pawar de hoódde? Tui har pawar de hoódde Bangladecór mazé? Tor bóin uggúa diyódde ítar pawar de hoódde né? Ítar hálot ki ó saá tui? Ítar hálot yá ki óiye? Sár miyó ki ó saá? Aró mottó hoómodde mor báiyaindóre. Wallá ARSA r fuain bicí dil norom. Bái, endilla dil norom de. Militeri lla de Mogolla no. Yíano saiyó. Híin óila bak. Dini Islamor bútore asé dé, ARSA-r fuain. Musolman dé. Ruáingga dé. Hétolla ARSA ye afsús gorédde. Tuáñralla bóliyoré ARSA-r fuain dé afsús gorér, hañder. Añárar bái inde ken añáráre maribó, añárar bái inde ken asé añárar loi mukabela goríbolla golér, barbar barbar tará mair hár. Añárar átor mazé mair hár, afsús gorér. ARSA-r fuainde afsús gorér. Afsúsor uore afsús gorér. Kissú fuainde eçé hañder. Tuáñra ki táijjo? Walla gorí hoómodde, bukot loibálla bóli tuáñrare sai táikke dé, bukot loibálla bóli. Tuáñra zudi tarár fúañti zudi zaiyóre solondar ói zor goi dé óile, walla bukot loi hañdibó dé tuáñrare loi. Fúñibó dé tuáñrare loi. Tuáñrattú zana asé né? Tuáñra zudi tarár eçé solondar ói zor goi dé óile, tarár loi zudi milot dé óile, aññí hoóidde neta ókkol de nomilibó. Kiyólla de tará de kurusi. Taráttu de kurusi, tará de kurusilla mori zargói de, tará de honó jonnotolla morodde no, abadul abad de asé, Arkanoré azad goríbolla, azad goríyore de asé, e gafi suaf ókkol de asé, ki nohó zindigi bór aibó de. Zibáye azad goríbo, zibáye mehénnot goríbo, híinor hañsé sóab híin zindigi bór foóñsibo. Héçe mosóit banaibó, Allar ebadot goríbo, jamat kaçibó manúic ókkol, ki nohó bála bála ham goríbo, híinor sóab beggún har uore aibó? Báfoni, ziíne azad goríbo, ziíne cóhid óibo, zindigi bór ítarar héçe híin zaat táibo sóab híin. Mui moloi alom ókkolottu foinna honó, mui uggúa moloi alom noó, saiyó báiyain. Mor ARSA-r báiyaindór, ó ARSA-r báiyain, ó ARSA-r fuain ókkol. Mui nize baze ARSA-r mazé 91-or mazé training loiyé de manúic. Ó ARSA-r fuain ókkol, híya loiyóre yíale bodoli giyé goi. Híya accílam de, híya accíl de, híya uggúa nezam. Híya accíl de, de asé dini Islam motabek soillé de ARSA. Ehón solé de jahiliyator. Ehón óilde zalemi. Onora meherbani gorí ARSA ye tuáñrare welcome gorér. Zaiyóre bukot bazó goi. Walla tuáñrare de asé rasta de felaibó, tuáñrare bukot mazé uzaile felaibó. Walla. Fúñibó tuáñrare. Aiyó mor báiyain, añárar báiyain aiccé aró. Aró bol óibo, tagot aró óibo. ARSA-ttu. Aññí zudi ze, añár bái uggúa zudi háñzi giyé goi de óile, añár bái uggúa zudi háñzi giyé goi de óile, aññí zudi ekkán faáror mazé fori giyé goi, uggúa murár bútore fori giyé goi, aññí zudi ekela ói giyé goi, añáttu hodún dhor laibo, hodún sinta laibo, hodún perecani laibo. Lekin añár átor mazé hátiyar ó asé. Aññí ebbe no dhorair dóro. Lekin hodún sinta laibo, hodún perecani laibo. Mottú mor bái ókkol háñzi giyé en hoiyóre. Yían yó tuáñra zette ARSA-r fuaindóre hoóidde, tuáñra zette ARSA-r báiyain, añára Ruáingga, tai ARSA ókkole tuáñra zette tarár átor mazé foribá goi, tarár bukor mazé zette lagi zaiba goi, ó báiyain, ezzonor bol óile foijjonto, macállah, bout kessú bol, híyan taribá. Tuáñra manúiccún zudi se ARSA-r dilor mazé lagilé goi, ARSA-r bukor mazé zudi bazi zor goi de óile, walla, añáráttu sokto ekkán tagot óibo aró. Sokto tagot óibo. Beggúne miliyóre tuáñra hókumot goríba de, incállah, Arkan zobin híyanot. Mor báiyain, tuáñra meherbani gorí, barbar, barbar hoómodde tuáñrare. Tuáñra zaiyóre ARSA-r mazé zaiyóre cólon thaço goi. Beci bála óibo. Mogoré de militerire bollán no diyó tuáñra. Lamba rasta ma no zaiyó. Koum beci tof óibo, koum decór bútore beci moribo. Tuáñra zudi Mog bagir fúañti, militerir fúañti zudi sáf dódde óile, te tará bol faibo, militeri rasta sinibo, Mog bagiyó rasta sinibo, militeriyó rasta sinibo. Tuáñra yían no goijjó. Lekin alhamdulillah, ARSA-ttu eddúr demak asé de Allah dile, tuáñra hontú hoçé zor, hontú hoçé aiyór, tuáñra keén gorór, ki di bát hoór, hoóikka hái maror, iín uddá hóbor asé. Tuáñrar fisali endilla siyari lagai diyé de manúic asé. Etolla tuáñra meherbani gorí ARSA r fúañti dilor mazé lagógoi, ARSA r fúañti bukor mazé lagógoi. Beci meherbani, beci faida óibo wallai. Mor bái aindór rohomot de. Beci ekkán mui onoráre request gorómot de. Toi mor hotá furai damor, báiyain, hotá beci lamba ói zargói. E hotágun fottí ek báiye de asé ki no, hotágun fafán gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.